Moien an häerzlech wëllkomm hei bei der zweeter Episode vun eisem VGLU Update Video. An mir hate lescht Kéier e bësse Problemer mat der Qualitéit. Dës Kéier si mer erëm an engem ganz risege Set. Dir gesitt et, hei sinn iwwerall Luuten an ech hunn och e bessere Mikro. Dat heescht elo misst e bësse besser goen an hoffe mer dass dat geet. Also mir fänken direkt un. Alleguerten déi Saachen déi ech elo soen, do fannt der och natierlech d'Links ënnen an der Beschreiwung. Dat heescht klacken déi do dran. Wann der eppes héiert wat Äech interesséiert, dann einfach op dee Link klicken an da kommt der direkt dohinner. 4L huet ugefaangen a mir hunn an den éischte 4 Deeg schonn direkt 16 Teams kritt, wat enorm ass. Dat heescht d'Begeeschterung ass grouss a mir freeën eis richteg drop, wann dat den éischten Abrëll ugeet. Maache mer weider mam Blummeschlupp Minecraft Server, deen ass nämlech online, dat ass eise lëtzebuergesche Minecraft Server eben, wou der kënnt drop goen, e bësse spillen. Einfach wann der iech do wëllt umellen, wann der wëllt matmaachen, da gitt einfach an eie Forum do ënnen, deen ech eben do verlinkt hunn an dann schreift un, hey ech wéilt gär matmaachen, hei ass mäin Ingame Numm an da sidd der direkt dobäi. Déi nächst zwéi Méint hu mer och natierlech erëm Gaming-Caféen ze organiséieren an dat gëtt och gemaach an do hu mer och schonn Datumer, déi gesitt der da lo do ageblent. An jo, maja, da kommt einfach laanscht. Gaming Café ass ebe sou eppes, dass mer eis zesummen treffen, eppes drénken, spillen, matenee schwätzen. All gutt Informatiounen dozou fannt der natierlech och an der Beschreiwung. Mir hunn e lëtzebuergescht Team bäi der Mario Kart International League matspillen. Dat ass ebe vu Mario Kart Wii an déi hunn och schonn hiren éischte Match gewonnen. All Sonnden spillen se eben e Match an dat gëtt och live gestreamt. Wann dat Äech interesséiert, dat ass richteg cool, dann gitt einfach op eis Säit an do fannt der all gutt Informatiounen dozou. Megalol huet erëm ugefaangen. Dat sinn Turnéieren, déi mer eemol am Mount organiséieren. Där kënnt méi oder manner matentscheeden, wat fir e Spill dat ass. Dëse Mount ass et nämlech Starcraft 2. Et war d'Entscheedung zwëschent Starcraft 2 an Hearthstone. An voilà, dat kënnt der do matmaachen. D'Umellunge si lo grad am gaangen, dat heescht, gitt nach schnell op eis Säit an do kënnt der iech dann umellen. Videogames.lu huet en neien TS-Server an zwar heescht deen ts.videogames.lu. Mir sinn do zesumme mat rage.lu a gaming.lu. Dat heescht, mir sinn do eng riseg Community einfach vu Leit, vu Lëtzebuerger, déi zesummen zocke wëllen. Do kënnt der online goen, mat deene schwätzen. Do sinn ëmmer wierklech Leit do, déi iergendeppes zocken an do fannt der sécher Leit, déi mat iech iergendeppes spille wëllen. Mir wëlle gären fir Iech e Public Viewing organiséieren an zwar vu League of Legends. Do ginn et jo verschidden Eventer ëmmer an mir hunn eng kleng Ëmfro gestart fir ze kucken, wat fir en Event willt der am Fong gäre live kucken, wat fir en Event giff der gären an engem Public Viewing an engem Café kucken, well där entscheet dann e bëssen esou wéi mir dat organiséieren, wat mir organiséieren an loosst eis och op alle Fall wëssen, Wann der e Café kennt, dee wierklech interessant dofir wär, dat heescht e Café, wou mer dat kéinte maachen. Mir hunn eis selwer schonn e bëssen ëmgehéiert a mir hunn eis dat selwer schonn e bëssen ugekuckt, mee et ass definitiv derwäert, dass Der eis och Är Tipps gitt, fir eeben ze kucken, wou mer dat am beschte maache kéinten. An dann d'Achievements, jo, déi sinn nach ëmmer a Plangung, déi missten am Fong scho laang do sinn. Mir haten e klengen technesche Problem, am Fong ginn et déi schonn, mir hunn scho geschriwwen, mir hu schonn dat Ganzt gemaach, Déi si schonn online, ech misst just op e Knäppchen drécken an da wären se do. De Problem ass awer, dass een am Moment nach keng Säit huet, wou ee gesäit, wat ee sech alles verdéngt huet. Dat heescht, reng theoretesch kéint een d'Achievements scho verdéngen, et géif een ebe just net gesinn, wat ee schonn alles verdéngt huet. Dat heescht, mir këmmeren eis drëm, dat kënnt elo, dat ass drop an drun erauszekommen. Wéi gesot, just nach e Knäppchen ze drécken, da wär d'Funktioun am Fong online. Mee et sinn ebe kleng technesch Problemer, wou mer dat grad net esou hikréien, wéi mer dat ebe wëllen. Gaming is not a crime ass eng LAN, déi organiséiert gëtt zu Stengefort. Dat ass elo schonn an der zweeter Ausgab, wou déi eben stattfënnt. A mär sinn erëm dobäi, mir ware bei der éischter och schonn dobäi, a mir organiséiere erëm Turnéieren. Dës Kéier maache mer erëm e League of Legends Turnéier a mir maachen awer och esou klengt Minecraft Turnéier, wou der ebe kënnt géintenee kämpfen an eben kucken, wien dann dee beschte Minecraft Player, PvP Player eben ass. An mir hunn eben och nach e Gittar-Stand, do kënnt der och e bëssen zocken, einfach e bëssen d'Gittar rocken. An jo, dat ass definitiv eng cool Saach. Mir freeën eis definitiv drop, fir Iech dann do ze gesinn. Voilà, dat war et och scho vun eiser klenger Ronn hei. Ech hoffen, et huet Iech gefall. D'Qualitéit misst e bësse besser sinn, alles ass e bësse méi professionell, mir hunn e bessere Mikro, wéi gesot schonn. An loosst eis awer definitiv wëssen, wat der dovun haalt. Fannt der dat gutt, fannt der dat schlecht, wat kéint mer besser maachen? Ass e bëssen ze laang, ass ze kuerz, ass ze langweileg, ze schnell? Dat ass ganz egal, loosst eis et wëssen an de Kommentaren drënner an dat interesséiert eis definitiv. Villmools Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis dann nächst Kéier. Ciao.